Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ South Sudan, tëëkɛ message mi ca jak. Wut in cɔal kɛ Pagan Amum. Ruacɛ dan ɛn latdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn dee naath dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ malɛ min cɔal kɛ Tumaini Peace Initiative ɛn lat kɛ rɛy wec kä Nairobi. Ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä kɛ jɛ ruɔ̱n 2024. Kɛn ni pɛn thi̱n ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn malɛ mɔ ba jɛ nyɔk kɛ mi lath kɛ jɛ lät rɛy wec kä Nairobi. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä kɛ ruɔ̱n 2024, kɛn ruɔ̱n kɛn pɛn thi̱n ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat ɛ gua̱a̱th ɛnɛnɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn jiɛɛn rɛy mal kä mi latkɛ kä Nairobi kɛ ɣöö bi kɛn ro̱diɛn kɔn wä thiec rɛy wec in wi̱ni mi kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit tëëkɛ ŋuɔ̱t jɛ yan piny. Ɛ jɛn mɛn ca wä lat ɛ kɛn nɛy ti cɔal kɛ Olat Group kiɛn buɔ̱n ni tin kɔn tin ca ba̱ny jɔw rɛy malä kä South Sudan. Ɛ wa min ci kɛn wä thiec ɛ mi ca nhɔk ɛ kumɛ kiɛ Salva Kiir Mayardit. Ci nɛy tin kɔn tin ku lɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit rɛy mal kä nɔmɔ kä Tumaini Peace Initiative ɛn latkɛ rɛy wec kä Nairobi. Piny William Ruto kiɛ kuäär Nairobi. Ci kɛn lat ɛn gua̱a̱ wun ɛn wi̱ni mi kɛ ɣöö ba nɛy moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi nɛy coth kɛ jɛ. Kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö nɛy ci nɛy jäl kɛ wi̱cda, jäl nɛy kɛ ɣöö ci kuäär cɛ nɛy jiök ɛn ɣöö wiaa nɛnɛ. Ci kɛn ɛmɔ, ci kɛn ɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn liŋ kɔnɛ kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ ca na kulɛ jiök ɛn ɛnɛ, wut ɛ cɔal kɛ Pagan Amum ɛ. Jɛn i̱, ɛn message bä thop kɛ jɛ New Year mɛ ruɔ̱n 2025 ɛ ɣöö dee South Sudan kɛɛliw dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mal ɛn daan ɛ lat kɛ rɛy wec kä Nairobi cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ mi ci kɛn lat kiɛ General Pagan Amum cɛ lat ɣöö nɛnɛ, jɛn i̱ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛ ram daan la Secretary General kä SPLM party, ɛnɔ, ni wal, ɛnɔ, ɛn tämɛ jɛ ram ɛ ci bi jiɛɛn kä SPLM party, cɛ wä kä buɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ part dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ South Sudan Opposition Movement Alliance kiɛ SOMA, ɛnɔ, jɛ ram daan ɛn cuŋ kɛ kɛ kɛɛl kiɛ jɛ ram daan la kuääriɛn, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Kɛ jɛn ruɔ̱n jadid ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan cik mɛ ŋäc kɔnɛ, ca lä diaal ca kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ gua̱th ëëdan ɛ lat kɛ New Year kɛ jɛ. Ɛn tämɛ Salva Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn cɛ lat cɛ jɛ tok ɛnɔnɔ. Cɛ lat cɛ jɛ tok a lo̱o̱ ɛn tämɛ, bi bɛ lä diaal bikɛ kiɛ lä diaal ca kɛ tok ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn dee ŋuan diaal tëë ca gäk ɛ kɛn rɛy run ɛ kɛn ben dee kɛ nyɔk kɛ mi tuɔk kɛ kiɛ lat kɛ kɛ lät. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ca lat inɔnɔ. Gua̱th dɔ̱diɛt ɛmɛ tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ ɣöö ala ji̱ British Embassy tin te rɛy wec kä Juba, wa kɛn ci kɛn wut mi cɔal kɛ Mister David Ashley, ɛnɔ, ci kɛn ala Ashley mɔ, ji̱ ram nan ca kuany la ambassador to the Republic of South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy ram kɛl mi mɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ kä jɛn British Embassy in te rɛy wec kä Juba, ca ram mɔ ca jɛ kuany, kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bi wec bɛ tek kɛ mal, kiɛ bi na tekɛ liŋ kɛ ni ti kɔn ti la ji̱ British. Ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat, South Sudanese People Defense Force kiɛ SSPDF, ɛnɔ, ala commander yɛn ɛn te rɛy wec kä Nasir County, rɛy wec kä Nasir ŋäc kɔn ɛnɔ, rɛy wec kä Nasir cɛ tekɛ gua̱c ti ŋuan lɔŋ ti ji̱ tuɔɔk thi̱n. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö nɛnɛ kɛnɛ kɛn i̱ cɔl kɛn civilian kɔ ba mɛc ba kɛ kueŋ piny. Ɛn ram mi mɔ tekɛ mac rɛy wec kä Nasir, kɛn i̱ dee mac dee jɛ kueŋ piny, duundɛ ku kɛn kumɛ South Sudan lɛ nyɔk mi jiök kɛn ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn la civilian kiɛ jɛ wec ci kɛn dee ŋot kɛ mi jäl kɛn kɛ mɛc rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ɛn ɛmɛ a kɛl mi ci kɛn lat ɛn tämɛ. Mɛn kulɛ la rik jɛnɛ. Kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kä Nasir kiɛ civilian kɔn in te gua̱a̱th mi, kɛn thilɛ mi la kɛn ma la tuɔɔk, la tuɔɔk ni kɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛ nɛy tin kɔn ti la dec ni. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ lar ɛn ɣöö ba nɛy kɔn te rɛy wec kä Nasir, cɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la White Army, kiɛ dec tin kɔn tin kun na la gaŋ, cɔl kɛn kɛ dec ni duundɛ ɣöö kɛ nɛy ti gaŋ ɛn wec, ɛ kɛn ni ba mɛc ba kɛ woc tetkädiɛn, nɛmɛ guiɛ jɛ nɔ dee bɛc ɛmɛth, nɛmɛ dɔ̱ŋ dee ra tactical bä kä jɛn kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ näk rɛy wec kä Nasir. Nɛmɔ ci mi gɔaa ci jɛn gua̱thdan ɛn dee mɛc dee kɛp kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ carɛ, okay, ram mi mɔ just kiɛ min dee thop ɛlan guiɛ jɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee mɛc dee kɛp kä Nasir. Min i̱ gɔ̱a̱r piny gua̱th mɔ min nhɔk jɛn ɣöö dee civilian dee mɛc kiɛn dee kɛ kɛp kɛ ɣöö nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ala thok ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee mɛc dee kɛp kä Nasir. Kä ji̱n, kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti la civilian dee kɛ rɔ̱diɛn kul gaŋ kɛ ŋu. Go̱o̱nɛ jɛ gɔaa nɔ banɛ mi lɛ rɔɔdɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c, nɛmɛ mi ca lat ram kɛl mi mɔ la kuäär, Major General David Majok Dak, South Sudanese People Defense Force Commissioner rɛy wec kä Nasir County, ci kɛn Deputy Governor kɛ gua̱thidan min la Deputy Governor kä Upper Nile State, wut cɔal kɛ Deng Joh Angok, ci kɛn ɛ kɔn welcome ni kɛ gua̱thidan i̱ wa mal wa jɛ la rɛy wec kä Nasir mëë ci civilian ni ci kɛn gua̱c kɛ ni tin kɔn tin la diecni. Ɛn ɛmɔ ca lat ɛn tämɛ cɔl kɛn naath ɛn ɣöö dee mec dee kɛ kɛp, kä guiɛ jɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ cɛ dee luɔt, cɛ dee a jɛn ci mi dee gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca mɛ cakɛ dee kɛp ɛ tämɛ. Nɔmɔ car ni jɛn min car gɔ̱r i̱ piny gua̱a̱th ɛmɔ guic yiëëdi derɛ gɔaa nɔ. Nɛmɛ ɛ mi ca lat inɔnɔ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ca lat kɛ jɛn kui̱ New Year rɛy wec kä South Sudan, cikɛ mɛ ŋäc kɔn ɛnɔ. Ɛ rɛy wec kä South Sudan tëë kɛ ti ŋuan ti cio̱diɛn la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ca lat inɛnɛ ɛ ni ti kɔn ti la police ni kɛ jɛn New Year celebration ɛmɛ ci kɛn lat inɛnɛ. Ɛn ɣöö ci mal jɛ ti thi̱n ɛ duundɛ ɣöö rɛy wec kä South Sudan mi ruac kɔn ki Jubɛ cɛ ti kɛ accident ti ŋuan kiɛ bo̱o̱t ti ŋuan ti ci tuɔɔk ɛnɔnɔ. Ɛ ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ tëë kɛ wut kɛl mi ti kɛ run 45 mi la dec South Sudanese People Defense Force kiɛ SSPDF mi ca jek ɛ lo̱ jɛn ci yietdɛ cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ li̱w kä Jebel Market jɛn gua̱thdan ɛn ca jek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö nɔmɔni ɛ mi ci tuɔɔk nɔnɔ. Ɛ nyɔk bä kä Thɔŋ Piny Residential, ca lat ɣöö nɛnɛ wut ɛ cɔal kɛ Colonel Kasara. Cɛ lat nɛ jɛn i̱ ca cuär da̱ŋ ŋuan kiɛ nɛy ti guic kɛn ɣöö kɛ gangster ni, ca kɛ kɛp ɛnɔ. Kɛn wa jäl kɛn kɛ mɛc kiɛ jäl kɛn kɛ tin cɔal kɛn ɣöö i̱ machete ni kiɛ dee kɔn cɔl nɔ yamani wa kɛn ca kɛ kɛp. Ci kɛn kul lat nɛnɛ ɛn tämɛ kɛ kɔr gua̱th ɛmɛ mi ci na ben kä cäŋ kä rɛw ɛ wee kä ɣöö nakä cäŋ kä diɔ̱k. Ɛ kɛn ɛn tämɛ ci wec cɛ rɔɔdɛ pal piny ɛ lo̱c ci kumɛ cɛ ti diaal cɛ kɛ kɛp, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ni ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛ New Year ɛmɛ kɛ kui̱ South Sudan. Thilɛ news ti kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛn ɛ lat kiɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn mɛn cia ŋa̱c kiɛ mɛn bia ŋa̱c mɛn ca lat ɛ propaganda mumɛn ɣöö go̱r kɛn i̱ diaal ɛn ɣöö dee kɛn cuɔ̱k kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan kɛ kui̱ peace initiative lat kɛ kiɛ ti man peace initiative lat kɛ rɛy wec kä Nairobi. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn Happy New Year kɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.